aku sedang lagi ngedit video ini aku rekam 1 hari yang lalu. Aku membuat semacam apa ya, ide supaya saat menaiki motor itu menanjak, kan jalannya kan masih jalan tanah, jadi sini aku membuat dari rantai. Yuk nonton videonya sama-sama. Ini play dulu. Nah ini kan kuncinya dibuka dulu, penguncian untuk pemotongnya ini diganti yang baru supaya lebih enak saat memotong. Diganti yang baru. Oh ya, saat mengunci ini jangan lupa dikunci kembali supaya demi keamanan lah. Oke. Nah, kemudian di sini ada sebuah rantai bekas, atau bisa menggunakan juga yang baru kalau mau dipotong-potong. 8 buah saja dibutuhkan, 8 buah mata rantai kecil itu. Saatnya pemotongan. Dari sini terlalu besar suaranya, jadi dikecilkan dulu. Nah, ini 40 saja. Sedang lah, 30. 25. Oke. Play. Oh iya, dulu rasanya kurang mantep kalau udah ada musik. Masukin musiknya dulu sini, amansemen. Oke, di sini terlalu besar suaranya, jadi dikecilin lagi sekitar ini ya 30 lah, 20. Yang sedang itu pas 20. Nah, sip. Play. Nah, kan enak kan? Sip.